me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth. Call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. If things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Lagi? Halo kawan-kawanku, jumpa lagi ya dengan saya Tersenta. Ini hari ini saya turut mancing lagi nih kawan ya. Tentunya mancing danggala. Senang sekali bisa menyapa kawan-kawan ya setelah cukup lama tidak mancing nih kawan. Dan hari ini saya mancing di Sungai Belangeran ya kan, aliran Sungai Landak, dan menggunakan umpan udang kecil ya. Mudah-mudahan hari ini beruntung bisa dapat udang ya, terutama udang besar. Oke kawan, kita lanjut. Besar kecil senta, lanjut.
pelaris kita ini kan dia dapatkan lais. Olah. Lumayan kan, kasar ya. Ini makan kayaknya tuh, nggak sangkut. Coba kita angkat. Ah iya kan. Kasar ya kan. Allah, ikan rupanya. Bawang tikus ya, warna hitam kan. Ini juga dimakan nih. Oh iya kan, dapat nih. Lumayan kan, dapat tambahan nih. Lumayan kawan, biarpun ikan ya. Hari ini udah agak susah dapat kan, lais kuning. Lais kuning.
Ya elah. Bukan ini lagi kan. Ikan baung. Banyak baung tikus. Itulah. Dia semua. Itulah. Malah dia tak dia ya. Kan bang tikus kau. Hah? Paten. Kacau, kacau. Besar kan? Akhirnya dapat yang besar ya kan? Lumayan lah kan ya. Mainlah bujang kan? Ini baru dapat lagi dari tadi nih kan? Makan kayaknya. Ini kan? Agak masuk ke kau ya. Yok mau ah. Ya, dia bang tikus yo cek ah. Nah lagi kan? Oh, ayo. Ayo.
Iya. Hijau. Garang ganas kawan, sesegar-segar nih. Lumayan kawan ya, ini ikan enak nih. Ikan enak, lais. Sepertinya mau hujan ini kawan. Nah, sebaiknya kita pulang kawan ya. Nah, untuk video mancing undang kala hari ini kita sudahi dulu kan. Kita sambil kemas-kemas kawan ya. Oke kan, nah, hasil hari ini ya lumayan lah, masih ada yang bisa saya bawa pulang ya. Nah, sampai jumpa lagi kan di video saya selanjutnya. Terima kasih ya sudah menonton.